Ni mobile. Nungwa ni mobile. Mobile sini. Mo mobile da oro. Instagram o sabo jin text khayo. Oke. Borok rok. Hingke hi madam? Tamo khai tongsa? Tini kahini bahai sajaman? Saimiya, tini kahini tong. Instagram sabai text khai. Kahini tong tini. Tongadi. Nuk paijak. Arunachal ni chwla. Nuk paijak ang. Biyang biyang. Sombong tangdi. Guys, thaisingo bazar thangwi misti paitu masta kahini sai khwnaro nang nungno. Pura nung khwna tabuk. Ni khai cheng cheng rani tokna. Ang misti chaita, misti 10 taka dam chaita, singra 10 taka dam chaita no, guys, tega hindi ba. Hingke ang bo moko wansuk jak liya. 5 taka yaphar rwkha. Hingke bo rang rwkhe nai paikha. Hingke abo se yang Muitung bazar o phaimale 450 taka hai. Mo biyang 50 taka sobai khe sa. Asto mana kwrwi ang aro 420 taka hai ma tongo. Hingke tamkhe 50 taka haino haino nai suk ekhe rwgwi salo o 50 taka biyang phai. Abo se bo tei 30 taka narak liya ta. Hingke ba lab kata. Niko hade ani final look ani table ni usango nukho na norok ani table bahai nangjak nai diko. Home engineer blei sitaram phano akhe phaimano. Nwng siyan phano siriman. Siri tong de tabo. Ulta si paina khe khar thanai de. Kaisa comment phaio, abo wngkha bo hai hwnkha hwnkhe ulo sai khna rwno tabuk. Ho? Samaya abo. Bel tong tini hai se aswk kok. Aswk kok. Tang mai chabaidi, misti chadi. Am pore hwnkhe berani himdi. Kaisa jago. Scooty chaloknai. Ang pore sawan nong no. Tam bo bahai comment phai. Hello guys, nong ani lamsoko tini o video o hwnkhe norok nugwi thakana. Tamo. Tin tamo na thangwi tong. Tamo. Gata pon like and subscribe khaidi. Pal pal like subscribe kherdi. Ang mal jas rwkha di kwpal. Tam hwnba bono? Gundras. Gundras da na Gondoras? Gundras, borok Gondras wngmani. Gondoras ta? Borok Gondras. Wansa rokni bumung sabo. Gundras. Agi bar khangka motom mani khang ji. Mo motom liya tau. Bisi motom liya. Ar si yom pak phajai ko. Hello. Thaichung iko nahari. Tam khaiman thaichung sai khanala. Khorang kotor sari. Video khaimani. Tam video khai. Ang reels na. Bo reels. Facebook. Oh. Ni watwi phainai tongkha. Tabuk khe watwi rok thaka. Hwnkhe bo khe toilet o. Kok kwrwi. Toilet o thangsa. Hwnkhe tini phungni simi no ang comment naite naite kaisa comment mankha. Amo wngkha hwnkhe breakup prank khai di hinwi. Bo khwnanai se tere tere kok sai tongo. Breakup prank khai di hinwi sakha. Wansuk naisukha, tamo khainai, tamo khainai. Ulo wngkha hwnkhe Instagram o khoroksa bairani borok, abo YouTuber no, abo se borok text khai rw. Hwnkha ang abo naitongma jora hwnkha ang text khai rwkha ta. Hwnkhe ang se text khai rw bo khaiya, hwnkhe abono no ang khaimani no bo text khai hinwi khe wa laisinai tini khe party laisinai wa khe mol mol. Berai nosto wng thango. Hwnkhe norok bo mo hai khe comment ta khaisi, bokhorok nosto wngwi ang video ma khaio. Khe tong sajagwi tong khe pat pat subscribe khai di. Like khai khe like bo khlai di. Ta mui songnai kisa. Theng bwchwlwi paituk di. Ta mui songnai kisa. Muya, muya. Muya paiman da. Pairok ma chao ta. Paimani borok mani wasung se kwrwi oro. Bwswk mar kasa. Sido. 100. Ba, hwnkhe mangso twi phai mankha ble. 100 hwnkhe. Mung Tiprasa chamung hinwi twi phaikhe ta muya. Ayo. Tamung sa nang abo? Chikon chikon sinjok waro. Muya sab sabni favorite o. Tamung khe. Tam khai tong sa nang? Da ko mami somoi gari no kaisa kok tong. Tong ta. Asa kok rok no haino. Oi semya. Phaio ka. Sir hodi bono. Bahan rok tong. Mini. Ram suka mini bo. Tamjani himi chumai tongkha, paralyze manjak tongkha, sirok sudu. Sabai bwrwi rojak sido. Agei amin. Wah, ari, tei sala, tei sala. Tei sala. Pa bor swrwngsa nang abo se. Ring ula sa. Mini. Papai tabuk ses. Wngkha aming ta mang tong nadi. Bini ama hai wngjak tong ano. Wngkha. Age borok age dud chaphri ya twi nangwi kuma. Mini. E mini. Tam chanai bane. Misti chanai ja. Misti. Chanai. Da ko. Aswk phaijak oro nini bagwi. Yang nai puri kahini tongo nini. Tongta. Oh, kahini. Salai tabuk video on khe salainai. Guys, omo hai kok rokno norok bai share khaiya karwi tongwi maliya. Tei tamo nai amo ang to bebak se mane maximum ang on the camera bebak no ang khlaio. Haikhe guys, norokno puila o samani norok naisingwi tongkha na. O kok samani no buphuru fulfill khai phunuk sinai hinwi. Tam sasinai kubui hwnwi ni khe kebono puitu chanani kwrwi khe o swngcharo abo khe kok soi. Tam khap da bo? Ari nwng tongna ba ang sai tongo twrwk twrwk. Ang camera bwskango tongya khe ang sahos maya. Camera bwskango tongkhe ang sahos mano. Je jaga phano thangthwng, bazar phano wngthwng, nogo phano wngthwng, ang camera kwrwi phuru wngkha khe, mane, ang siring sarang tam, mane, ano je nuknai camera kwrwi o, a borok ang saimano, ano saimano, bo bai khe ang tong. Hinkhe camera je phuru phaio, ang aphuru khe phan bo mano. Mane, on, off camera rogo ang kunu bo khanai muchung liya. Nono ang on camera twino, oro tubukha, aswk jora nwng bai cholikha. Tabuk tei kisani bagwi le nwng tangwi amo hai rok khlai tongo. Tamno? Kubui borok, bisasni borok hwnwi nai khe ang khe yakarwi tono, phiyogwi tono. Jemon pun rokno bisas khainai khe bolongo rohornai khe sari khe nogo kiphilwi phaio. Omo hwnkha khe bisas. Borok rok tamo ati khe thangse nwng aswk bai jora. Tamno? Oni, nongno sao, nongno bo kubui kok sao no, tei yang ukologo tongnai bo kubui kok sao. Tamo off khaina sa, camera on khaina joto kisu bebak nungnai. Je wngmani nwng bai camera on ma wng phaio. Tang camera off khaina ni ora. A mobile le, mobile khuluk di. Mobile khuluk di. Tamo Instagram thangwi tam nuk ang. Khuluk di, phat phat. Khuluk di. Khuluk di. Instagram khuluk di, khulugwi nai di tam tong. Tabuk ma sai nai. Instagram o sabo jin text khaio. Bo te. Bo bai kini aswk jora sopai kha. Amo se bo songbong tong. Instagram thangnai mane sabo jin text khai tong. Ang khe amo hai rok aswk check khai kha. Ang khe bisas khe bisas ni tong. Amo se amte hai rok. Amo kunu mwchang hai da. Tini expose khe expose wng lai sini hai si. Amo hai wngmani belai chaya tei wngkha wngkha ang tei map muk kwrwi. Instagram khul, bini kha phone. Instagram khuluk di yar sabo text khai. Sabo text khai sari, amo tamo amo nini tongo amo. Ha? Are text khai khai di, heda, hi, hello, mane kwbangma khai mano. Hai borok le, mane romantic tam nai abono. Relationship o tongthwng na kwrwi thwng borok le emoji rok, amtwi hai rok laijak. Abo nwng single tong phuru rok le tang nwng tabuk khe tang amo hai khe rok ba single tong phuru nwng amo khe rok mano, nwng single tong phuru amo rok mano, nwng tabuk amo phai khe nwng bo hai khe rok. Tabuk camera nang nahar sadi, ang bai nahar nwng camera bai se kok ma sanai. Nani camera bwskango twi phai khe joto borok nang samai thai nwng tabuk camera bwskango joto kisu abo khai. Sadi bebakno nwng tamo abo tamo. Sade. Tamno, sanai ja, nwng tam nukha ba. Sadi. Saimya, jisung sadi. Sadi, saimya. Tam sumni. Mobile lorni. Tin chokbar jang nai tin no ba. Ai tangna tongno muchung kintu. Rwchana khe rwchana. Jahai jao yuk sani khuli tong sani. Ang sani. Saos bai nungor tawle rok khita ka. Ha? A saos bar thek nini. A saos bar thek nini. Ha? Tam camera khai camera on camera on. Ono se oi. O. Tam bo hating sa. Ma. Oh, nang oro. Kure oi. Tongo di oro camera bera gana nang doro hai philip phang tong di. E basa de. Basa de tin. Chwla bai tek soi nang, ha chwla bai tek soi yo. Nang na se sao jang kha nang chwla bai tek soi ni. Ha? Basari. Than taung bising nang mate kun kwrwi. Oni mobile. Ha? Oni mobile. Nung oni mobile. Ni mobile. Ha? Oni mobile. Nung oni mobile. Nahari hinkhe. Tam kha mobile. Tam tam nani. Mobile tam nani. Sika. Mobile oro, mobile oro, mobile tik mana noro. Pai di tabuk. Adha ghonta swk mokrwi clip namale yak nangwi delete wngwi thangwi ses. Te te te, hakhe norok ni comment successful wngkha, bai nangjak kha, please comment khlai di. Subscribe. Guys, tini o video paithak digino thangwi tongkha. Tomono norok mungsa swk mane comment rok khlaina muchung khe please comment khlai di. Hingkhe o video tini pura fully no norok comment ni through twi pick khaijagwi nana o. Hingkhe nini comment bo buphuru jang pick khaijak ang saimaya. Ang bagwi comment bo khai di. Ang hanjak khaio abo yang public rok demand khaio, hingkhe ang bo khainai. Hingkhe guys, norok bahai wngjakha? Guys, norok bahai nangjakha? Comment khlai di phat phat. Subscribe khaijak khe subscribe khlai di. Nini basini kokno khao ta na lai di. Bo tesa tong kheno hamwi thanai. Hai da? Bo tesa tong kheno hamwi thanai. Hingkhe tabuk norok subscribe khaio kha, subscribe khlai di. Oi. Ma khai ta khai. Basi beng jang thaka pa ang bo thamchi guni rwmani. Pa kurung karang bai thangwi khe ma rwngkha. Wa ma, omo khe sin, mane bo omo Instagram thung tong bai, tei kaisa tongo mobile bini, haiphano omo khe bo oborok bo Facebook rok, YouTube rok naimani mobile, tamo khe bini social media rok thwngmani mobile, kwcham wngkhe omo ri rima se pa mar khe bai khe omo khairokma hai wngkha haibo.